Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor muhtaram báiyain, añára onora ze zennán maze así, Allah subhanahu wa taala beggúnore hefzo amanor sáte raikké buli ore. Yián tukkán 3 minit 10 sekend ekkán video clip. Manúic iín yar age onora añára beggúne dekkí diba, RSO r fuainde de asé, dóri ore dhahait buli hoi ore ítara din hísabe muke hoó bái maiddór gorí ore de asé, video clip goijjíl diba. Iín dhahaiti tará Rohingyare dhahati gorédde, íse hoi ore tará nize dhahati, tará dóri, hodún bula bula maincóre dóri ore de asé, bola zodi tará video clip banai ore de asé, duniyar modde share goijjíl de, tarár aibore subai bolla, RSO hoddé ine, dhahaiti ine. Te ítara abbar ya video clip goijjé de, ítara de asé, dahá zadde, iín de asé, bekusuri manúic, añára te yó hoilam, iín bola zodi gorédde. Ze hotá fusar goré, ítara tomar bonuk asé, ar dhahát tuti eri, bon, iín no dahá diri. Ítarare bola zodi no bola, iínoré de asé, ítarare kerar gorá bái de dhahait buli hoi. Te manúic iín dehón, aiyóre ítara hók hotá hoi diyé. Baral añí ekkán hotá hoitám saidde, ar gún no hoileyó, ere kissú kissú cíkai diyé, hoó bad de, iín tin ikká no goilleyó. Ekalla cíkai diyé, cíkai diyé, hoó bad de, ikká zaibi hotá, hákikote maze sóiyi hotá yián. Almin añí bekkí no hoir, ekkán hotá añí fura Rohingyar modde tuli ditam hotá ki zano ni? Ere akér tumi ikká gorí uggwá maincé hoiyé de, maiyafuain buli ítara forok gorí félai, maiyafuain forok gorí de, yó jowan gín emikká, bura gín emikká. Jowan gínore ítara raitta loi zagói, beinna aní gosái de hoódde hotá yián. Rohingya ókkolor muúntu añí tuli dóijjum, hotá yiánor mutalek onora taákik gorí só. Laldiya maze RSO r namor uore ziín de asé, dhahait ókkol Laldiyare kobza gorí roiyé. Ítarar loi ki suluk gorá foribó, ítarattu buzón accíl de, ítara Hasina bi thela loi ore de asé, RSO ibá boinne Rohingyar oinno honó hátiyar dóijje de fati uiththó no dibolla. Iín hákikotor maze de asé, añí ebe detail loi, híin gorá bái de Hasina bire hone Indiaye. Beci lamba moksod loi ore Indiaye de asé, iín ham iín goijjé. Ella Indiaye hoi fare de, Arakanor maze ziín Rohingyar de asé mujahid ókkol uçíbo, ítarar fúañti de asé oinno decór mujahid ókkol join óibo, óile taralla buli Indiyalla hótara asé, iín Indiya beci lamba báfiyóre, e Hasina bir diyóre, e party ibá tuli diyé de RSO r namor uore, hákikotor maze iín Rohingya no, RSO yó no, agor RSO ibá no, Rohingya no. Te ítarare Indiyaye Hasina bire de asé, thela diyóre, e party ibá toiyar gorí diyé, take Arakanor zominor maze oinno honó party, jihadi party uçí no fare fán. Tóile ítarattu báfon accíl de Hasina bi zettót maze dáiye goi, hókumot Bangladecóttu de asé jan basaiyóre dáiye goi. Te ítarar uore muúmikká zaiyóre de asé, hondilla hálot óibo hoóde ziníc yián ítara aijjó buzí no farer malla. Kiyólla ítarar de asé háram háite háite ítarar de asé, akol buddí beggún thaçi giyé de yián dehá zar. Aijjó tarár de asé háram há no fura, maiyafuainore ekbare hoóde yián beci bura hotá. Yián fura Rohingyattu yiánor mutallek tahkik gorón sa, manúic iín Laldiya hoódde, Laldiya híbare muúmikká zaiyóre hondilla hálot gorá foribó, manúic iínore keén gorá foribó hoóde, yián fura Rohingyattu báfiyóre, kiyólla Bangladecór hókumot ehón bodoli giyé, alhamdulillah. Añára onora bekkúne dua goijjóm, Bangladecór maze endilla hókumot aiyé fán, zibáye fura Bangladecóre hefazot goré, fura Bangali koumore hefazot goré, ar Rohingya koumore rahámotor nozore sa, Rohingyar mosolare hál gorí dibolla buli de asé, ítara kéyal goré de, erada raké de, endilla uggwá hókumot Bangladecór maze aibólla buli añára onora bekkúne dua goijjóm. Incáallah biiznillah, mozlum ókkolor dua Allaye kobul goré hísabe, añí yián fura Rohingya koumore aroz goijjóm. Yar baade Laldiya maze RSO r namor uore dhahait ókkol iín loiyóre ki suluk gorá foribó de hókumot loi uddá mili, Bangladecór hókumot loi mili, iín añára onora bekkúnottu miliyóre gorá foribó ham yián. Yar baade iín manúic iín ei RSO r namor uore ziín dhahait ókkol asé, iínor mutallek añí arekkán hoiyúm de hondilla, ítarattu buzón accíl de, ítarar zibá de asé head accíl, Hasina bi, íba zettót maze Bangladec sári dáiye goi jan basaiyé, ítarattu yó jan basaibólla buli ere honó bondobos gorón accíl, ítarar demak maze yián aijjó no aiyé malla, kiyólla goru sóol hoóde iín dóilla ói gile goi manúic de asé, húñc arai félibo. Ítara zettót maze akérittu agiyé goi, ítara de asé, zogoráite nizade tukunor maze soribo goru, goru dóilla endilla mikká lage rañtti. Ítarattu ehón akérittu agiyé goi añí dekí de. Bangladecór hókumot zettót maze bodoli giyé goi, ítarattu bála óizon goi accíl, ar noóile ham iín de asé eri di félon accíl. Tará yián nogorí ehón aró agottún aró bicí dhaháti goré, yáni zulum goré Rohingya mozlum koumore. Maiyafuainore ekbare hoódde héddur foijjonto foóñsiyé de óite gile, iín bugris ókkol loiyóre ki forok asé? Fura Rohingya insáf gorí hotágan. Maiyafuainore ekbare hoódde yián, hotá yián, hodún mozlum Rohingyare. Yián hottór ekkán bura hotá. Tará nize Rohingya dawa goríyore, tará nize Rohingya koum dawa gorí, Rohingyalla de asé bála ham gorér hoiyóre de tará dawa goríyore de asé tará Rohingya maire maze hodún mozulumoré jan basaiyóre Arkan decór maze de asé dár goidde eçe de asé tará dóri loi zaiyóre thiañ gunari ar foicá gunari lodde baade yó maiyafuaindóre rep gorér hodé iín de asé, zendilla Arkanor zominor maze Buris ókkole maiyafuaindóre de asé gaáin rep goijjé, sangbadi mani de asé goru sólok dhíla gorí sólok goijjé, bolotkári goijjé, iín de asé e dhahaiti iíne cúru goijjé. Toi iín fura Rohingyar muúntu aññí tuli dóijjum. Laldiar maze asé de dhahait fathi iínoré ze honó torika loiyóre duniyaittú mithai felaibálla buli añára fura Rohingyattu kucíc gora foribó. Iín Rohingya yó no, iín Musolman ó no, iín de asé honó Rohingya koumor faida ham goríbo de endilla ó no. Itarar hórkot cúru óite aijja foijjonto bekkún Rohingyar tobáhi dekídde, etalla hoóidde fura Rohingya koumottú zendilla torika loi faro Bangladecór maze incáallah biiznillah hókumot bodoli giyé goi, dekídde uggúa din Islam fosón dórmo, Musolman fosón dórmo, sine de, mane uggúa Islam fosón goré de endilla uggúa hókumot, din Islam fosón goré de endilla uggúa hókumot, Rohingyar de asé mozulum ókkolor duk dorodore buzé de endilla uggúa hókumot Bangladecór maze aibálla dua goró, incáallah biiznillah. Iínoré Bangladecóre hátot loi, hókumotoré hátot loi, e Laldiya hoódde, e Laldiyaré, iín manúic ekzon nooriyóre, bekkúnoré duniyaittú tobá gora foribó, noóile iín ekzon baki táile fura Rohingyalla búmika zaiyóre bicí hóraf óibo, ar itarar hédzon no asé. Fukolingya de, Thupiya Yeppa hoódde ibá de, Anucciya de, Manucciya hoódde manúic iín Bangladecór hon kunor maze asé de tuwai dóri Bangladecór hókumotor átor maze gosái do. En hoiyúm, jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.